Iskay irqikunamanta willakuy huk kutin huk mama kasqa hinaspa wawankunata nisqa. Wawaykuna, wawaykuna, sumaqta kawsakunaykichis ama maqanakuspa. Ari mamay nisqaku. Paqaristinqa iskayninku suñakunata chaskisqaku. Qhari kaqpaq kasqa huk puka karucha warminpaqta llimphinanpaq kasqa. Añay mamay nisqaku. Chay qhari irqi nisqa mañaway, manan mañaykimanchu nispa warmi irqi. Phiñasqallaña paykunaqa siqaypusqaku. Chaysis warmi irqiqa llimphiyta qallarisqa llumpan llakirisqa. Ichaqa qhari irqitaqsi karuchawan pukllasqa llakisqa hinaspa pananpa kasqaman puka karuchanta kacharparisqa chakinkama ayparusqa. Panantaqsi muyurimuspa qhawarin chay karuchata munay munaychata hinaspa nisqa nuqapaq kanqa nispa. Chaysis qhari irqi achu nuqaqmi mañaway mañaway nuqaqmi. Chaysis mama nisqa wawaykuna ama maqanakuychischu kacharichis nispa. Chaysis mama nisqa wawaykuna ama maqanakuychischu imamanta maqanakunkichis hanaq pacha taytanchis llapan uywakunatapis sumaqta kamaran paykuna mana maqanakunkuchu mana phiña purinkuchu. Chhaynatan nuqanchispas allinta kawsananchis kusa mamay nisqaku. Chaysis chay willakuyta maman qallarisqa. Chhaynata nuqanchispas wawaykuna kawsananchis ama maqanakuspa ama chiqninakuspa tukuy sunquywan qankunata munakuykichis. Ari mamay nisqaku iskayninku. Chaymanta pachas iskayninku allinta kawsasqaku yanapanakuspa llimphiykunata llank'aykunata mañanakuspa iskayninku kuchuykunatapis ruwasqaku llank'aykunatapas. Chaysis paykunaqa nisqaku haku puka karruwan pukllamusunchik nispa. Chaysis risqaku chay puka karruwan pukllamunankupaq. Hinaspa warmi irqi nisqa kusisqa kasunchis mañaway karuchaykita. Manan chaysis hamut'arin qhari irqi hinaspam pananman chay puka karuchanta mañasqa. Panantaqsi kusisqallaña chaskisqa añay turay nispa. Panankunanqa sumaqta chay puka karuchanwan pukllarin. Turantaqsi kusisqa kan chay puka karuchan chay t'ikaq chawpichanta wasapayparimun. Chhaynatan chaypi kawsakunku. Mama nisqa wawaykuna anchaynatan sumaqtan kawsakunaykichis imaynan taytanchis kamaran anchaynatan nuqanchispas sumaqchata ñawpaqman purinanchis ama k'aminakuspa. Chaysi chaymanta pacha paykunaqa kusisqa puririsqaku imaymanakunata ruwasqaku. Kusa mamay nispa. Chaypi willakuy tukukun.